Hola, muy buenas y bienvenidos al canal de SMS Garage. Hoy es un día un poquito distinto. Hemos hecho un desayuno, un poco más si me caigo, perdón, que aquí está todo pues desnivelado. Vamos a hacer una grabación que algunos que hayan salido de los años 90 y 80 dirás, coño, si estos coches estaban en las concentraciones o más bien en las discotecas, porque ha sido salida aquí del restaurante que estamos aquí al Pou de la Teresa, carretera C58, dirección Manresa, en Vacarisas. Somos más de 40 personas, pero dejando a las personas, vamos a lo que más nos interesa, que son los coches que han venido desde... Sí, hoy he sacado a Braulio, tenemos por aquí también al coche de Baltasar, una Mi 6, que está increíble, parece que sea de revista. Y nada, no me enrollo más, chicos, vamos a hacer unas buenas tomas de los coches que vienen, bueno, y que están aquí, como un 11 Turbo, un Celica, así que me estoy poniendo hasta nervioso. Nada, menos de un minuto, vamos a hacer unas buenas tomas y a disfrutar de los coches, así que chicos, acompañadme y disfrutad del día de hoy, aunque haga frío, esto está caliente. Nos encontramos con un vehículo bastante curioso. De hecho, ya me lo encontré en San Esteban Sarrubiras de una pareja preciosa, donde nos explicaron que este coche, de tal como vino, estaba... Bueno, le falta un poquito de cariño. Y atentos cómo está el interior de este AMI 6. De hecho, también tiene plazas traseras en el maletero. Atentos cómo está todo ahí, pues totalmente, estrictamente de serie. Incluso, mira, ahí tiene también, ¿sabes? Lo podéis ver un poquito. Aquí, mira. Todo lo que es la guía del vehículo. Y justo aquí tenemos, pues se levanta esto por un lado y otro para el otro, y tenemos para que dos personas más puedan ir sentados. Un vehículo que ya por las características pues era un coche tanto urbano como para poderte montar perfectamente e ir por caminos de tierra. Y es que en la misma época de este modelo también tenemos este precioso Volvo de Baltasar, un P1800S, que ya sabéis que está, pues bueno, en todas las concentraciones, siempre se lleva el premio al coche más antiguo, pero ojito que este también es de la época. Atentos cómo están. Es más, entre la Mi 6 y el Volvo, venga, va, ¿con cuál os quedáis? Eso sí, venga, va, para la familia este y este para el fin de semana. ¿Qué os parece? Vamos a hacer un par de tomas con el Volvo. Vamos para allá. Dicen que la segunda compra más importante de tu vida es el coche. Y te voy a decir una cosa, tengo la solución a tus dudas. Y es Carways. ¿Qué es Carways? Acompáñame. Carways es una empresa que lleva ya casi 10 años vendiendo coches, sobre todo sonrisas y seguridad. Y si quieres algo deportivo, tienes desde un GTI, un BMW familiar y algo seguro, Toyota Auris. Y chicos, que cuando nos vayamos a comprar una cosa, que sobre todo no nos vendan la moto. Lo bueno que tiene Carways es que cuando vas a comprar un coche, te acompaña a la compra de tu coche. Te dice qué coche es mejor para ti. Además, todos los vehículos que compran están peritados por un perito judicial. Te dan la garantía como cualquier empresa y aparte hay otra garantía que es Comerclick, de las mejores que hay en España, para que tú y tu coche estéis seguros con la nueva compra. Sí, hoy hemos venido con Braulio, alias el abuelo pegatinas. Pierde aceite, como el dueño, con muchos con comentarios. El dueño también pierde. Vale, sí, acepto críticas. Pero se vienen cambios. Vamos a cambiar lo que es el retén y próximamente también la batería, que la batería está al 70% y las veces que se ha quedado pues sin batería, chicos, no sé, es como yo, si tenéis tantos coches, ir arrancando de vez en cuando, que lo agradecen. Por cierto, tenemos un Probe 16 válvulas. Se ven pocas en concentraciones. Pero venga, va, Manuel, siempre que te estás quejando de que siempre me meto contigo, vamos a hacer algunas tomas de tu precioso deportivo que en segunda, como dices tú, se pone a 110. Y nos funde a todos. ¡Hala! Vamos a las tomas.
Tenemos este SEAT León 1.9 TDI, 110 caballos. Volveremos a hacer una grabación con este modelo porque, oye, para los kilómetros que tiene, dejadme en comentarios cuántos kilómetros creéis que tiene este 1009 TDI. Y el que acierte y esté por Barcelona le invito a un café. Si estáis más lejos, pues no. Nos encontramos con un coche que para mí ha sido de los más elegantes que sacó Opel. De hecho, de esta base también ha salido incluso coches como el Saab 93. En este que tenemos aquí es un GT. Recordad que habían diferentes tipos de mecánica, 115, 130 y había uno que desarrollaba 150 caballos. Y el rara avis que era el 204 caballos, tracción 4x4. Tenemos por aquí otro clasiquito, también un 1500, un monofaro. Muy buenas, ¿qué tal? Y lo curioso, a ver qué opináis vosotros, a mí personalmente las diferencias de lo que es la parte de atrás le ha cambiado lo que son los pilotos, le queda espectacular. Y este, ojo, el 2016 válvulas 150 caballos y un diseño espectacular, muy bueno. Antes he tenido un pequeño error y es que no son 150 caballos, son 156, proviene del motor también del calibre. Así que nada chicos, a veces hay errores, hay que decirlos de vez en cuando. Bueno, estamos ante uno de los coches que para mí han sido más icónicos de la época de las rutas de los 90 y es este precioso XR2. De hecho, este coche pertenece al youtuber, en este caso, o al creador de contenido Full Drive, que os dejaré lo que es en el primer comentario, lo que es el vídeo de él. Y también veréis que hay dos esferas chiquitinas donde saldrá lo que es mi canal y el suyo, o sea que suscribiros porque hace unas grabaciones épicas. Atentos como tiene biplaza con su volante Sabel. Este motor normalmente tenía en torno entre 80 y 90 caballos y me ha comentado que no desarrolla esa, desarrolla un poquito más. Que atentos, es que era un coche que los chasis eran complicados de estos modelos, pero eran muy divertidos. Vamos a hacer un par de tomas. Otros coches míticos que también en México y demás lo conocerán como el Bocho, pero aquí tenemos un Escarabajo 1302. De hecho, han salido en otros canales y atentos con lo que son los pequeños detalles, como la Ruta 66 mítica, lo que es Estados Unidos. Y además es un coche que, tened en cuenta que hasta los 90, casi finales de 90, se siguió fabricando en Brasil como un diseño, pues sí, que en forma de escarabajo, que desde la época pues de la Alemania, vamos a ser claros, la época de la Alemania nazi, de este mismo modelo también se sacó el Porsche 356. Vamos a ir a parte del motor para que lo veáis cómo está. Os voy a contar un par de cositas que a mejor, o una cosita mejor dicho, porque un par no. Ya sabéis que a veces pues uno habla por hablar. Pero en el caso de hoy vamos a mostrar una cosita para saber si hay el modelo de potenciado del 1430. Ya sabéis que en la carrocería de 1430 habían diferentes versiones. Estaba el 1430, que estaba por debajo de 70 caballos, y estaba el potenciado con 75. Y lo sabréis precisamente por esta parte de aquí. Toda esta parte de aquí que tiene lo que son las rendijas, que ahora veréis. Un momentito, cambio de cámara. Esta rendija que veis por aquí significaba que es la versión potenciada. Además, si mal no recuerdo, iba con 4 discos de freno. ¿Qué os parece? Atentos. El precioso Málaga que llega ahora mismo, un 1500, totalmente original. Un modelo, oye, pues emblemático. La casa SEAT que viene derivado del Ronda. Me lo favorito. Acabado GLX. Y tenemos aquí luego al lado, pues este Celica, 160 caballos, el 2016 válvulas,
que va increíble. Próximamente también se va a hacer un reportaje cuando se pueda. ¿Qué más tenemos por aquí? Tenemos un precioso 4ATAS, para mí el sub de la época. De hecho, para mí ha sido el coche que mejor le ha funcionado a Ford, en la década, a Renault, mejor dicho, en lo que es en la década de los 60, 70 y 80. De hecho, el dato curioso que siempre diré, que el tubo de escape lo ponen aquí precisamente para que salga todo lo que es el tubo de escape fuera, lo que es lo contaminante, al lado de lo que son las aceras. Detalle curioso que siempre me encanta. Tengo yo uno igual como este, pero más chuli. Este está guapo también, ¿eh? ¿Qué os parece también? Además que está, atentos, el color. Si es que está, vamos, mejor que nuevo. Y esas llantas le quedan increíbles. No son las suyas, pero le quedan espectacular. Esto creo que era en la Copa TS de los Super 5. Bueno, el Renault 5, mejor dicho. Vamos a hacer un par de tomas buenas de este modelo. Vamos a ello. Uno de los coches que poco a poco se van viendo un poquito más en las concentraciones es el Fiat Barchetta. Es un 1816 válvulas, 140 caballos. Es un coche un poquito incomprendido porque ves que está el Miata MX5 y otros modelos también tipo rodantes como este. Pero tuve el placer de probar uno, y para hacer 140 caballos, 16 válvulas, 1008, se menea bastante bien. Dejadme en comentarios si os compráis un micro como este, que por esto irlo pillando ya, que poco a poco va subiendo. Ya sabéis que la fibra italiana, no sé qué pasa, que es como la pasta, abunda, al menos en pasta. ¿Sabéis que soy experto en cagarla? Si no, hay canales expertos y hay expertos que la cagan bastante como yo. Así me he quedado, con un pelo de tonto. 131 caballos. Encima que le regalo 9 caballos de más, el uno y me dice que son 131. Que te has equivocado, que muchas gracias, pero no. De todas formas, ¿qué? ¿Lo comprarías aunque tengas 131 caballos? Yo te digo yo que sí. Es que está aquí el dueño, ¿sabes? Puedes saludar si quieres. Vamos a ver un poquito por dentro, venga, va.
Uno de los coches que volveremos a grabar, que ya se grabó hacía tiempo, que grabé ahí en Huesca, fue precisamente el primer Cupra de lo que era la gama de SEAT, en este caso SEAT Ibiza, 150 caballos, motor ABS, un motor que también compartía con el 25 aniversario del MK3 del GTI. Y digo, voy a volver a recordar viejos tiempos, ahora que tenemos cámara nueva, micrófonos y demás. Vamos a disfrutar otra vez de un color también atípico que hemos visto en diferentes colores, en negro, en blanco, también se ven bastante pocos, en azul sobre todo, pero en este verde, así que le llaman verde lima, por así decirlo. Vamos a volver a grabarlo. Y es más, próximo fin de semana se graba un Evo 9. El Evo que hemos llegado a 100.000 visitas. Y así son las fiestas. Mira, mira. Ahí va, el culpable. Por ahí va. Con el... Ahí va. Volveremos a grabar, por eso, la mítica historia del Cupra, primer Cupra Cup Racing. Así que nada, chicos, seguimos con más tomas, que esto parece el Fabric, te lo digo en serio con tanto coche. Bueno, se ha quedado un día chulo, ¿eh? Mira que teníamos un poquito de neblina, pero ha quedado un día espectacular. La gente mostrando sus coches, como este AMI 6, atentos cómo está por dentro. Si es que parece de revista, chicos. Decidme si esto no está bien cuidado, por favor. Vemos cómo se va por ahí también el Barqueta, 131 caballos, ya me he quedado con ello. Mira, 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 mira. Qué detalle, chicos. Se puede hasta comer, y mejor no comer porque esto te digo, con lo que le ha costado, madre de Dios.
Bueno, familia, se ha acabado la grabación del día de hoy. Perdón por la... Es que a veces chillo y tengo aquí el micro. Tengo que acostumbrarme a que tengo un micro. Muchísimas gracias por todo. Que tengáis un feliz fin de semana y disfrutad sobre todo de vuestros amigos, de las rutas, de los coches. Sea moderno, sea clásico, sea youngtimer, sea deportivo. Da igual, lo importante es todo lo que se ha reunido por aquí, todo este tipo de gente. Con todos los coches para disfrutar de una buena comida. Hola, Manuel. ¿Este coche es marronero? ¿Este coche es marronero? Dilo tú, a ver. ¿Marronero? No. Ah, no. Vale, vale. ¿Me puedes sacarme el cuchillo de aquí, por favor? No, está, vale, está. Es marronero. Dale like, suscribiros y sobre todo mucho hype, muchos besitos y hasta el próximo vídeo. Nos vemos, adiós familia. Un besito, da un besito a la gente. ¿Alguna? ¿Estás soltero? ¿Estás soltero? ¿Estás soltero, verdad? Y entero. Y entero. Pues mira, fijaros, chicas, si eres un tío con coche deportivo y con estilo, Jesús es tu día. Estudia, es tu tío. ¡Hala, hasta luego! ¡Adiós! Se me va la olla.